nung natalo hamateani, nung natalo si Boris pangagoi, di patudok halileng-leleng nai, monang do Tuhani, nung nahehe Kristusi. Dangadong gunani batu ng sahab, ng pesay di jagay tanomani. Monang duduhatay, nung natalo hamateani, nung natalo si Bonis pangagoi, di patudot sa leleng-leleng nai, monang do Tuhani, nung ahehe Kristusi. Talo si Bolisi ng hamatean, di bahen Jesus si Kristus Tuhan. Monang duhatay, nung natalo